Iti Baguio City parikot tunggal matutudo a panawen ti panakaisulat dagiti cellophane kadagiti kanal. Isot gapuna na erteng ti panakaipatungpal ti Anti-Plastic Ordinance ng runa iti merkado publiko. Agi padamag ni PTV Intern Lawrence Angelo. Ti merkado ti kadawyan na papapanantiado a tao. Tapno gumatang tinalaka at agilako nga malaksid iti presyo. May saa na patag ng ordinansa tinaingat ang may patpatungpal. Ti panakaipari ti panagusar iti plastic. Tawenan ti limabas sipod ang patungpal ti Anti-Plastic Ordinance iti syudad ti Baguio. Inlawlawag ni Daryl Kim Lungid, Chief Public Order and Safety Division, nga agtultuloy latta ti panakaipatumpal iti ordinansa. Medyo tumaas naman ang compliance natin kasi last year we had an apprehension of at least 159. Ngayon nasa 13 lang. So that means lagpas na tayo ng kalahating taon pero 13 lang ang apprehensions, meaning to say tumaas yung compliance. This is despite our regular monitoring. Amo metten dagiti vendor ti pagdaksan ti saanda a panagtungpal iti ordinansa. Sigon ni Pauline Alavanza Balahadja, may sangag daklako iti karne. Adakkel ti nagbali na paset ti kooperasyon dagiti sukida. Tapnunan anay ang masurod da ti ordinansa. And may mga customers dito, all of our customers here, yung lalo na mga suki namin. They use their own, they bring containers. They make use of their containers to place their products, their sold products there. Kabayatan na, admitiran latta ti sumagmamanu a vendor nga adda latta dagiti gundaway nga agusarda iti cellophane maitunos iti ordinansa. Minsan, okay din siya. Pero minsan, kailangan din. Kasi kung puro yung paper wrap na lang ang ginagamit pag mabigat yung mga kinakarga, yung karga ng mga paper bag is pwedeng mapunit yun, lalo na pag tag-ulan. Kaya minsan, okay din pag may plastic. Sigon ti POSD, adu paylaeng dagiti nasken a mairaman iti ordinansa. That's why we have a proposed ordinance. Actually, it's been tackled already. There were several public consultations that has been conducted already. And we're hoping that that would correct all the necessary provisions na kailangan maayos doon sa current ordinansa. Iti first offense ket warning. Itimet may kadwang offense ket makumpiskada iti plastic kanagmulta pa iti maysa a ribo a pisos. 3,000 a pisos met iti multa ti may katalo. Idinto 5,000 a pisos ti ipataw da iti may kaupat a gundaway. Panggap daytoy ng ordinansa ket tapnong malapdan ti pannakabarado dagiti kanal kastamet ti pannakaprotektar ti aglawlaw. Lawrence Angelo para iti Pagilian.